the police in Malawi love to arrest the opposition. They find it very interesting for them, and they get promoted out of arresting opposition. Inemendu kunena pano akulino foni yanga sana nibwezere akukanirira foni iyo akuti afuna peziremu mlandu okuti naneswa ndimange komatu izakuti kaya kula chakwera ine ndikale pansi kandi nene zoipa hayi nditu koma kungoti kungomva zina kuti Kamlepo basafuna paka ndife andipe andimange akalandire ntepe kwa chakwera maiwa ndi wina ujana mwalira ndi wina mwanga amene walowapo hapo ndi anthu amene aufuna china chose mpaka ine Pakumangidwa andipe. Kwa hiyo zina langa limanyasa kwambiri, kwa hiyo life yanga imanyasa kwambiri shuka nandilenga ndiwo mziko la pansi ndafuna ndipite komapo komabe mulungu utaliko kumwamba achakwera sinalakwire china chilichonse ayi koma chakwera autuma nyamata kuti paka ndipe basi shwa. Kwa hiyo mmene nenasakidwa 2014 sana kondwe 2019 sana kondwe sana fune ukaraini kuti ndikale mpaliamenti komato anali mozi mwantu amene nthawi imene ndimayimira when I was a presidential candidate anali yo nda Reverend Mbewe Apostle Mbewe Reverend akavale yo kumapanga presidential breakfast time imeneyo iwo ala Reverend Assemblies of God tinkapangira kukamuzi Paris kuja iwo anali mmozi mwa anthu amene amalalikira pa presidential breakfast in 1999 kuti zisankho ziyende bwino. Lero ali pa mpando akundida ine kwambiri koma ineyo ndi siku limodzi sinakalepo pansi kuti ndiwade hayi saku akunyasida nane kwambiri koma ine ngakhale siku limodzi sinapangepo chipongwe ayi akundinyoza kwambiri koma ngakhale siku limodzi ineyo sinanyozepo ayi akundinena kwambiri ngakhale siku limodzi sinanenepo ayi akundida kwambiri ngakhale siku limodzi sinadepo ayi mendo nenera pano anyamatawo alibize kufuna mlandu paka ndipe paka peso mwana amene nabereka chifukwa iwo safuna utazamve zinauti Kalua mmalayi muno akuyesesa kuti kulumphist lisapambaneso anyamatawo ali all over trying to work out strategies that would rig elections in Lumpist in favor of somebody else, not me. Reasons best known to himself and to his boys. And come at his boys because I'm above that. Most of these characters who are now with the police in Turana, too many citizens who are where we are coming from. Kunala Mpaka, kunala Fesa, kunala Kalembera, kunala Kamwana, Osaja, ndinali nawo anthu osaja ndameti magwebana anthu osaja wandituwana utu tawemene twambiri tunatuwana either constables or kapena tunatuwana tuwangoyamba umene upolisi akaona ineyo kaindili pansewu amafuna paka ndiombere akandiona ine kandi kuyendesa galimoto afuna paka ndilande galimoto oyo paka phwanye pamsewu ndilibe peace nda polisi mmalayi muno akangondiona ineyo amaimbirana matelefoni bwana adusa pano titani nawo kaongo state house kaya nayamba chani sindikuziwa koma ndikuchenjezeni zimene mupangira ineyo nkhazasi
ananu azaziona zimene mundichita ineyo kuti ndisakhale ndi moyo. Ananu kusogolo azavutika. Apolisi chonde musakhale anthu opha anthu chifukwa chakuti andale akukutumani. Nanga mkuti mkaika zifuti m'manyumba mwathu kuti mzinena kuti ifeyo tinandi futi. You go to my house now and search. I don't have any gun. And I give you authority to go to my house. Search, dig it there. I refuse to own a gun because I know who I am. And I don't have to own a gun because I've got better things than the gun itself. I always move alone. If we are two, that means Kapena Dachibari, Kapena Nani, but I always ask traffic police officers who will tell you that I always move alone. I don't have a bodyguard, and I don't have to have a bodyguard. I don't need a bodyguard because I'm a bodyguard on my own. Then sindienda ndi mfuti, sindienda ndi mpeni, sindienda ndi chilichonse. Ndimaenda ndeka. I know the reasons why. They are police chonde. Ngatakukutumani. Anzano aja namwalira chaliraja. Andale kuna Alibe. Anakaikidwa oka. Inunso mzaikidwa noka. Amayi inu. Contact yanu inata. Chaka chatachi. Panopo mungu khalira political authority and the direction. Kamangena akutacha. Tasungira telefoni yao. Telefoni imene sinufuna kumane naso hayi. Ndakusirani. Koma tu ine sinzanena mawu kuti ine ndinopya ayi. Ine ndine kapolo wa aliyense. Sinaziwe kuti nizalowa ndale in those years. Magwira ntchito bwino South Africa. I never thought of being a politician. Never did I even dream of becoming a politician. I don't know what happened. But that calling that I had for me, kuti story yanga yonse anthu azibisa. Azikhala anthu ena. Many pretended to be the ones that started the Mpaka democracy. That is a story that brings hatred, that brings whatever action the police is doing today, and the leaders that are in power. Each leader akafika pampando paja, an enemy amakhala Kamlepo. Each leader akakhala pamene paja, amaganiza on Kamlepo. Only a few. Choice Panda never thought of me being an enemy. Peter, even the area was estima Kwebanese dish, but he loved me so much. So too with Joyce Band. Koma enano mabwira pampandopo with that hatred, a tradition yaku State House of hating me. Aye, pitilizani. Aye, sindikukulesani aye. Pitilizani. Koma msakapita kunyumba mkaike kofuti kuti mzine na utufuti zimene zosanga ayi. Ziwanda zizakuukira nukopya. Ndipose polisi amene mtapange zimene zizi sindikuona umoyo wanu kusogolo kwayi. Chifukwa munthu osalakwa sama mwimba mlandu. Panopo mupite achakwera tumizana na polisi akafufuze manyumba ose ndiya kulilongo kumene ndimakhala ndikakhala kuti kuli parliament. Mukafufuze drawer by drawer, monse ka wardrobe by wardrobe. Chonde kafufuze in all the premises. Simukapeza futi, simukapeza chiporoporo. Chifukwa ine ndikamakhala ndilibe nthawi yoganiza kupha munthu. Ndilibe nthawi yoganiza ku hatred or to hate somebody or backbite somebody or talk ill of somebody. I don't have that time. If I wish you knew what you are dealing with ndani. Ndilibe nthawi imene yoyo.
and zimene ndimaona enene zimene ndimanena ndino nosi. If one day you discover and simzaziwa, the whole country will be shocked. Some of you will even leave whatever that you are doing to say, oh, this is something unique. Ndimaona zinthu ndimanena ndi zinthu zakuti simkuziziwa nosenayi. Ndiye ndilibe nthawi yozonda munthu amene anabadwa ndi mkazi ayi, amene anabadwa ayi achakwera. Stop your boys harassing me, because akutengeraniso kanthuwa. Ineyo, I don't hate you, I don't hate anybody, and don't plan. Auze na polisi anu ndikamaenda galimoto asazeo galimoto chenduka pa ndani ayi nimangoenda ala kupita konsuwese kwanga orukapena kuchoka kuje nikulilongwe parliament ikakhala kuti ata kupita kuplantaya bwera kulilongwe ngati makomiti yakuyambika basi. That's what I know. Koma zakuti ine ndizikhala pansi zisiya zinthu zimene ine I was born for, zimene ndikumapanga, zimene anthu nonse mmalayi munonse mkuziwa amanyamata anamanditokwana medium kwambiri. Ndi ndimaona kuti wawa, I wish they knew osabile malata nalo kuujeni analo ku DPP. The time I was made just 3 months as a cabinet minister, abile malata makhala mu office mwanga kulira nditu kuti ndo apase maplot kaichani. Have always helped him money wise and the like. Koma if he is sent now kutazukuna mezani kuti mzua pasani rama achakwera, leave such boys who never help you. Enough, sintu simetu kunena nazo zina zake silufuna kumaurura pano. It has nothing to do with politics. It has nothing to do with izimene anthu amapanga za usinganga. It has nothing to do whatever my charms or witchcraft, nothing. It has something to do with the glory. Ndizimene ndimapanga ine and I don't show. Ndikalowa mchurch la muntu, there must be a reason why I'm in that church. And amapita kuphiri ukapemphera, amapita kuti I don't need to. I don't need to do that. Because I've got everything that God created. And zaine nduti mzada mwantu inu, because with me I see so many things. Mnakani mwanditenga bwino. Oh, there would have been the glory on earth, glory in Manawi here. Koma ndisanene zambiri. Koma zakuti mzini na mezila chakwera kuti ineyo muzika ikafuta nyamatano amene atenga galimoto afuti yokutazikaika kunyumba kwanga mwauze kuti don't. Chifukwa ndiuziwa anthu akewo pamene agwira apo zimene zonse akupanga, kumene shati imene avala, imene akudyera, umene amagonera usiku. Chifukwa no matter what, whether you like it or not, you have to sleep at night. And when you are asleep is when things happen. Things happen in the spirit, things happen with God. Because God plans about your next day. So I'm not here to be hating people, innocent people. Even if you are bad to me, I must learn to forgive. Telefoni tengani chonde msadipere mwana chofuko ambiri when you are planning of doing that out of just jealousy. Njiru basi ndi mwauza nyamatano amene mantukwana ma social media mambiri kuti it's not what they think. Angotenga po masoka ambiri achabe ambiri kukhala chimpwirikiti cha zinthu nditu ifa chozonda anthu amene they're innocent people. Yeah, God bless Manawi. Good morning.